Edward, you are still clean, man. Say God beg you. In case if Destiny dey misbehave, throw away their 20 naira, go give them. After all, na that one Esther dey find. Want make you comot for your husband house, make you leave am for them. Na him make dem go dey forge all those rubbish letter wey dem dey write up and down. Mommy Beatrice Okpaika say she stand with her Esan sister o. She talk say if the marriage no dey sweet Edward again, make Edward pack her load and go. Say that messages wey e surface for the internet space, say na Lady of Song na dey under, na frame up. Say her Esan sister Edward no know one, no two. Hey, my people. How is that possible? Mommy B dey advise married woman make e leave im marriage. Hey, this one go hard o. My people, how una look am? Make una drop una own thoughts in the comment section. Wetin una think concerning this advice wey Mommy B talk so? For me, e go hard o. Make una help me subscribe to React to Aproko Matters for more updates. As una do so, na God go bless una. If una no know whether dowry no be dowry o, na side chick, okay. Na side chick, na dem dey love pass. Let me tell you guys, that many say they pay dowry for Esther hair. Esther is a side chick. Na lie, no be wife. You know why? You know men. Na side chick. You know men, yeah? Let me tell you. Men, woman wey dem dey say, "Let me drive, go my girlfriend place." Na there, when they reach there, they go play love, do the way they feel like, sleep around the way they feel like. When you come home, you go put respect for your body. You dey hear? You understand? Even though they pay dowry for Esther, but Esther is still like a side chick because he's not living with the husband. He live alone. So it's very easy for Destiny to dey fall in love every day by day, every day by day, because Esther is a side chick. He paid dowry, we know that one. But hence is not living in that house. He not live with his husband. He get his own special house. He's still like a side chick. Una dey hear me so? He's still like a side chick. Side chick wey dey, na him go show caring pass. Edward go dey salon. You know say side chick no be every time the musician dey play. Side chick go dey for house. Destiny go drive, go there. E go relax. Which Edward dey for shop. E go relax. They go cook, they go eat, they go dey gist. I will dey cook, cook, I will dey care you, hey, I will gbegbe. I will ladia, I will ake Mr. Beast. Ameye Mr. Beast, ake Ghana kule gbe down. Housewife dey for shop, dey make money. Anyhow. Yeah. Make una remember say as Esther born for four men with four children, yeah. Now, na him wan say he wan rest, he wan rest, he wan settle down because he fabrica man wey get, manager wey get fabrica. No, Esther be like fabrica, and Destiny be the manager. How do you expect manager to close the fabrica? Edward, I'm asking you. You know say fabrica go dey find one way wey go take drive you wey no dey bring anything come house. Unless foodstuff, na you dey bring come house now. Maybe if you don work well, you say, if you may add, if I hear to I hear kinu ya deli, ya deli, wahala. Wa me mi bro. Edward, advice. So you see all those online, the way you see the way where you dey do before, wey be say Destiny go beg you, beg you, beg you, say talk to Esther. Stay like that. Stay like that. Wey be say the one wey una do last na for Holland, una come kiss, e come beg you, 20, 20, asiko, any. Do if to say you just keep that malice. I'm not sure say the marriage go even work. A malice in it. Okay, yama hasa you go. Now you know the, you see, a woman that don't allow a man to pay dowry, know the reason. A woman that no want man to pay dowry for heads, you know the reason. If to say no be so to wey Esther wan do, I don't think Destiny will even still pay dowry. Yes, of course. If I not still marry Esther, it's because of his soto. Wey they do, because if papa don die, you have to present a husband and all that so that we participate the way e feel like. Who no get husband, go carry how many cow, how many musician, how many this, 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 you know now. You have to do that. You understand? And before you do that one now, you have to respect the one wey dey house first. Maybe that one will say, "Imate gualo, Aye we la ogogo nia, e ma nia, ya do agi ma nia, ama mu igo yo wo hun, ya mu igo odogo okay. See am now, Odotue. Ama efie pa ye gbe iwe. Edward, let me tell you, Second is not your sister. Second is not your friend, no be your mates. The one wey una bin dey do before. If to say you keep it, as if dem don marry two of una. 02, 01, 02, no ride my car. Don't allow it to touch your car. You get your own motor. He can drive his own car. The relationship no go strong reach like that. Woman wey don test four husband, and the husband wey dey marry, no one wey single inside though. All of them are married men. You understand what I mean? All of them are married men, man. Damn. Eh? They carry troublemaker come meet you for her. What did you expect? What did you expect? I mean, you no know say that woman, the way wey I dey see her, is a troublemaker. There are many say they, oh my gosh. Egbon ma Esther Amubunmi Adewale. Ugbemi okpani agbe every day. Ya, ya ze ule. You run. I to ado one do larenia. Me when you come me for her, me you wan come drive. Yeah, is egbo egbo igboda for ebe. Egbe oko, egbe oko, egbe oko ere, era ni, eme, ni, era ni me he. But Edward, abeg, stay your lane. Focus. Especially Esther Edward. Especially that your son. Protect your son. Oh, Shimile Jofo. Shimile Jofo wan. Ah, Edward, protect your son. Edward, protect your son. Shimile Jofo, you wan open mouth. Protect your son, oh. Edward, protect your son. Ugwe no ma jawa gbe. Wale tare gage ba. Ebo. Ugwe no ma jawa gbe. Wale tare gage ba. Edward, protect your pikin o. 'Cause that guy too fine, eh? The way wey you dey take maintain am. Sotey you even teach Esther how to dress his son. Sotey that one dey dress now. E dey dress the small boy wey be say, he akamu egbe, oye, oye has, now dem dey dress am well. Ugwe na ma gagwa gbe. Wale gari dagi wa. Ewo. Eh? All the right wey e full there, who dem dey talk to? No be Edward. When dem dey say Edward no fair, Edward no fair marry. Esther never marry. Esther was single. He was not single. He was pick and drop and drop and drop. He was a dropout everywhere. Everywhere he lay egg, he must drop. Who wan come beat me? Make come beat me now. I never join Edward now, I dey shout. If I come join, I come. If na anything wey dem no go do to me, I no dey like make dem do am to person. Somebody like me now, you say you wan come marry, Jomi Ogun Gbazia. I go even leave the house for you. You are crazy. Me you test am. I go leave the house o. Me? Wala, wala. I know say you dey dance. Make I dey sing, you dey dance. Mama B, don't want you know. I know, serious. I know, don't you know, 001. Let's see. 5 months. What? What? Married 5001, okay. 5 May, 5 months. I told you, Usato, la wo wo gimato. Zero. Hey, oh, Papa. Ah, headache dey worry me. Eh? But please, Edward, protect yourself. Edward, protect yourself. And secondly, what I'm hearing, I don't like it. Don't let any man slap you. I don't like it. I don't know if it's true. You understand? Don't allow any man to slap you, no matter what. You are too big for that. You are too gallant for that. Whether na your husband or be your husband, I beg. I beg. Eh? According to somebody, well, who be this one? Say, where they drag? Be my woman. Opaka. Hey, wahala, wahala. I beg o, my people. Edward, only the advice I have for you. You understand what I mean? Stay your own as before. As before, wey be say you are your own, you are your. Even the time when una go Canada, the time when una go Canada, the way wey they take treat you there, can't you imagine? I was, man, somebody would treat me like that. Eh? No. When they go Canada, when they go beach, the way wey they dey, the way wey it's like, I come say, "Iye, we cool down." Umaila, after those one, e come be like say na even na him dey control the man. Hey, Saluba, every na social media. Hell, ginger the swagger. Who no get sense go pass out. Eh? I don't know the one wey Edward come dey talk talk for social media. Na you dey say your son no good. Na you dey say you abandon your son. Na you dey say he go soon comot for the house. Na you dey say, nene kwe, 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 kwe. Na you dey, all those writing. The man say, I see sabi read, no, Mama B. Oh, so. Oh, that's stand by what? Before call me, I no send o, because a husband, na the other husband, na him make buy, him make me afo. You know say before you see person finish, you know say, but one arm obo una, no, okpaka na wa me afo very o. There's a reason for me to see person finish. You get me on afo because that's na person wey be say I be like where I dey respect, but when I see say they lose am for mouth, all lose ebunu, all lose ebonisha. So with that, no respect. You understand? It is Esther Veye. Esther always lose ebunu, all lose ebonisha. It all lose. When you are here, you say to Igbiya. Ni amu polygamous so. Ni ado advertise for social media. Make me go dey marry two wife. Eh? You see, you know why I'm telling you guys that court marriage is the best marriage. Yeah. If to say they do court marriage, they go marry Esther for tradition. It no matter. Eh? When divorce come, it egbe for shake now. That's enough for not even trying. You understand? Now go see. Esther dey post their with Destiny picture when they want to do film. Well, that one na pepper then na. Who dey the pepper? Not be Edward. He say me Edward just stand say big girl, classic lady. You come dey show her how to bath, how to dress, wearing the same cloth, yama yama, bullshit. You no fit talk say no, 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 no. We have to wear different. I don't want to wear. Now by this time, even those days, olden days when the mama and the sister two wife for our village that time, they still dey quarrel. They dey quarrel. They even dey fight. They will draw each other hair. Talk less of now this modern life. Wey be say women we dey jealous pa, you know. I beg. Una dey hear me? Now wey be say we dey jealous pa ani. Ah, what are you talking? Eh? Abarista dey marry joy person. Eh? Who people wey dey poke me, mo na come poke o. Na now me wan join Edward o. If na like, ya go buy yourself. If na why the thing what they no go do now. If they do it to another person, say na their choice. Eh? Do you think Edward was happy that the marriage join her? He was not happy, no. But wetin he go do? Maybe he no want dey marry up and down. He no want comot for, he don comot for one, enter one, he wan still comot for that one, enter. Edward, you still fine o, in case if you wan comot o, men dey. Men dey, and you go see better man wey even better pass Destiny. Yeah. But I no say make you comot for husband house o. You go still see husband, responsible man. No be ashawo, or no be lie lie man, no be gossipy man, no be man wey be say dey talk like woman, no be man wey be say, even na, oh, na my girl, oh. Na him dey do. Yes, we must join. Yeah. You understand? Na me who na my girl. Wetin their eye no reach. Na in pain. Yes. He's in pain, man. Damn. You can see her for her face now. Now, no say. You know say sometimes wetin powder cover e too much. Wetin pancake cover e too much. Eh, we go still see fine man, no be small pikin, all this small small pikin wey no strong for gbola. Eh? But why e be say if man suffer follow woman finish, end of the day, na the woman dem go come take do rubbish? Because according to their story, when I was there for a shop, they get money before e know Destiny now. That day when they interview Destiny, Destiny say he go buy, what he say go do when he know what online lie story. Different from story when me hear than the one wey come talk for social media. If house boy come turn to husband, what did you expect? If house boy come turn to husband, what do you expect? Ah, pakara. Hey! Hey, the woman, that woman wey dey talk about Esther, that woman say if Esther come Dublin, they say go fight am. Because he say they owe am o. So they no go talk that. They want bundle everything go put for Edward head. Now they get. They want bundle this thing go put for Edward head. Destiny with Esther put am. They put am for Edward head. Woto woto. Eh. Opakara. Eh, my people. Ah, wa. Oga. According to Yoruba people, only Oga o. My people, may I leave una maybe? Eh? Yes, you are. I'm telling you. They just gather the words. They want put am for head. They want put am for head. Edward o. Now Esther go call her husband and say, "Honey, daddy, daddy, you see, maybe Edward over here, honey, everywhere Destiny was nice, was one, or Destiny was 1001. Cab, yeah, cab driver. Eh, meta na buena. No be I dey talk now, say house boy come turn to husband. What do you expect? As a car driver in those days. Yes, now. Eh? If house boy come turn to husband, what do you expect? Eh. You come see the way wey your husband dey take bring money from Central na Central. See what the way wey your husband dey take bring money for Holland, with for Germany, woto, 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 woto. Yeah, I can't did there. Yeah. May I tell you, no time when Destiny with Esther no go play together, because if Destiny dey do for one, Esther is there. If you want go fraud girl, Esther will support. If you want go, so Esther go support. Maybe this one no go support. Say, I give her. I give her la go go. Hey, well, you are not talking like a mother. Don't move, because it must be. Eh? That woman wey dey suck, I cannot dey talk to them like a mother. Well, it must be. Esther with this one, you not sure say they senior me? Eh? You not sure say they senior me? Me, I come dey talk to them online. Na only my children I go talk to, and people wey call me, "Mommy, can you advise me?" I go advise them inside house the way I know I can. Say social media, if it's not my topic, quarrel like this, dey ground. Me, I come dey advise them. Baby, baby. Eh? Are they a baby? Eh? Na only my children go carry phone call me, say, "Mommy," I go advise them. Or people wey, all those, all my fans wey go call me indoor. Indoor now they do my advice. Anything wey dey social media here like this, all this agripa, they senior me now. All this, how they dey, anyhow. Now I go come dey advise them. Yeah, this man. Why Esther no go join? Why Destiny no go join Esther dey beat Edward? You go join her now. Anything bad, bad thing wey Destiny dey do, Esther must support. He must support. If you wan go chop with girl money now, Esther go support. If you wan go thief wey you no put am, Esther go support. Esther go support. And Edward no go support those kinds of way. Oh well, no, I no, you know I'm not a social media person. My hand no dey. I don't like this thing. Edward, you are still clean, man. Say God beg you. In case if Destiny dey misbehave, throw away their 20 naira, go give them. After all, na that one Esther dey find. Wan make you comot for your husband house, make you leave am for them. Na him make dem go dey forge all those rubbish letter wey dem dey write up and down. Yeye dey smell. What is it? Anything for me? No, I no need that poor, abeg. Help me with that pear. Eh? See as your hand come soft. Wetin? Your hand soft. E come be like pikin hand. Help me wash that pear, abeg. See your mouth. Una dey hear me so? Nelly, my pikin. You dey hear? There be small pikin. Now somebody come, dey come online say, "Hey, Akpaika, you no dey talk like a mother. You supposed to dey," okay, all those agripa wey be say dem senior my pikin. Now I wan come dey advice. This one, no so fit advise theirself. Destiny wey be man, wey be say e see right thing, still come online, come dey, dem dey find where they wan gather beat this one. Nelly Black, about the writing, am I correct? I think they were bullying Edward in that writing. They were using a words wey no good for Edward there. Yeah? I no dey mind them, they are stupid. I no dey mind them. They want make I come dey support Esther for wetin e dey do wey no good. Na Esther mouth go sharp pass. Na Esther go collect person husband. Na you wan drive am comot for the house. Make I come dey support. Una no see when Esther dey musician, when he with Destiny have misunderstanding small. He just come, he wan go borrow money again. He mouth no dey close. Na so he use mouth spoil Edward for this UK wey we dey so. He with one woman begin dey do this thing. Eh? No, na wait now. Ah, what's your problem? Ma, you hear me? Eh? No, ma. Dem too insult Edward. Yeah! It's not good if they just hate person. They will just hate person. Not good. They too insult Edward for that writing. Even so that they mock him, his son. For what? For what? For what? Why they go dey mock his son? Why they go dey mock Edward? Eh? If me talk now, they'll say, "Hey, Akpaika, you wey dey join your sister, let me join my sister." But no be like that too, eh? My nose dey block. Why? Where mama be? There was this one. Then they no go fit. They no go fit. If to say I near Edward well well, I for dey, na me Edward for dey download. But me, I no dey download now. Eh? Na Esther get time to call people. I'm telling you now today. Esther get time to dey call. E dey gossip. E can gossip. If Esther call you today, be like Lolikia. Esther be like Lolikia. You no go ask am one, you go talk three. That time when e dey quarrel, they say e come dey quarrel, say why they go buy land for Edward. Husband wey you never marry, you say he buy land for Edward. You come dey quarrel with, come dey vex. Say na him dey make the money, na him go go party, he go go dance, he go make money come. Destiny carry am go take buy land. Eh? People wey sabi advice na come say, ah, e no good now. Tell am make e buy for you now. I think don buy for am, don build the house finish. Eh? Na the house, they dey take am dey nyonyo Edward. Edward dey go, you no fit build house, you no sabi trade, you no sabi do this, you no sabi do gbengbe things, gbengbe. You understand? If to say Edward sef dey come abroad, dey come beg money, dey use juju, dey say, "Give me, give me money." You go use juju rub tongue, rub eye, rub Zion, Zion, throw away, throw away. Zion community, throw away, throw away. They will really throw away. So they take luggage, according to that lady. Take luggage, carry money, give her. How you no go build house? All those people wey dey even Zion, Zion. Yoruba say they no get one block. They no get block for house o. One single block. They no get. Even though Edward build house today, na still Destiny son, na him still get the house. No be? Only Nelly, una know why I come dey pain Esther with Destiny now. When they go dey humiliate Edward this afternoon, when be say Edward come come outside. All the thing that girl talk, maybe it's true. Me no now. They'll say how the woman take hear. All this wey the woman dey throw away, wey dey happen for na their house. How the woman take hear am? Who be this? Edede na no trouble for this matter o. Boss, boss, Edward na Esan. You wan join am? Join am fight. God go see am, eh? You lay, wetin be him name? You wey say, ah, let me join am. You be good person, but your problem, your trouble, na trouble. Tribal. I beg, sir. I no know wetin be your name. I be good person. I remain good person. I no go see kpekus make me dey fuck nyash. Because una fit see kpekus, eh? Una go dodge am. Una go dodge am, go dey fuck nyash. Me, I no dey do like that. Benin and Esan, they are the same. You understand me? Then they bully Edward since you no go there, go put fire. Tell them say, don't do. Oh. If why na you writing at the blue, I better stop it. Oh. Don't write that thing for my word again. Oh. Eh? When they bully Esther, where are you? When they bully the Edward, where you dey? When they go forge, they go bring a Zion Zekwa. Na him they call them Zion Zekwa. Eh? When Zion Zekwa, they go talk, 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 talk. Where you dey? Why I no go join Edward? I go join Edward. If na una, most of una when they koko, no be Edward una dey curse. All of una dey curse Edward. Edward na this, Edward na that. You no be Benin, eh? When they dey curse Edward, where you dey, Benin, you wey dey come talk now. You wey be Benin. When they dey curse, why you not tell them say, no curse Edward again? No curse Edward again. They bring Edward lie every time. Then they humiliate Edward, beat am, beat am, beat am, beat am, beat am. Why you not tell them say stop? Oh? Why you not tell them? Because na Asian woman. I mean, not hear say Destiny say na Asian. But we Asian, we no dey behave like that. I mean, never hear say Destiny mama na Asian. Okay. I dey support Edward. Then, from time, me no even like, not to say you no like Esther, no. You must like two of them. I no hate anybody. I like two of them, but anybody wey do anyhow, you go say anything. Esther too dey talk, e too dey lie. Na im make me not like her. E too talk. Huh? E get, see me, I tell una. I too know say this London, JJ Barry with what they call her? With 24 Bit, they no dey play before. Una no notice the time when they start to dey quarrel? When Esther come start to dey come UK, quarrel come come. Wetin no be where reach there? Where, where? No be reach there. When be say Destiny with, no be Destiny. When be say JJ Barry with 24 B, they be five and six before. Immediately Esther start to dey come UK, everything come share into three, into four, into five. Now when dem no dey come, I think dem dey play now. Until una no dey see dem, na make me dey share dem. You come see social media, dem come divide, dem come get group. Group fight for me dey there, group fight for me dey the other side. Dem no go understand wetin dey. Even people wey dey Europe, dem go come dey talk. 24 bit, 24 bit, ba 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 ba, bo, papa. Eh? Eba ni biere mai, fi an ye ya no. All those one wey dey do legit business, genuine business, right for time. Eh? Dem come rubbish dem. So tey dem collect their business. JJ Barry business, dem collect am for him hands. Mona, let me talk o. Abeg o. As una see me so, na fruit I dey eat o. Dem collect JJ Barry business. Dem come turn am to a Esther talk show. Hey, well, JJ Barry na be make Esther enter UK for first time o. Dem come dey go, dem no dey carry JJ Barry along again. Dem no come dey carry JJ Barry along. I swear for governor. You dey hear me? Dem no come dey carry am o. Dem collect wetin belong to that JJ Barry, dem collect am. Anything wey we dey hear, na Esther dey come o. Yeah, no be JJ Barry, but na motivation. Esther will soon zanzan. Zanzan una. Me. Truth. Edward dey come ask you if e no matter, e no matter. Let Edward come ask me say he no send me, no worry. No worry, my sister. Nobody dey send anybody. Really, he send me, my sister. Edward send me, he no send me now. Edward send me, he no send me now. No be my own, no be I see wetin dey online, no be I carry. I see am o. I no like the way you dey do something o. If Edward fit come now say, I no send you back, I go say yes, it's true. You no send me now. But I see wetin dey online, no be we dey carry. When you see something online, you carry, you talk. You know now. I be heartbroken o. I no dey see person wey dey hurt o. That's me for you. Oh, why? Oh, why? You see the when the people no want you, want where you dey go right? I know, no worry. Saga, Shame, what be your name now? Lydia, I been a lady, I been a Linda, Linda. If I mention your name correct, you go say yes. Linda, if your name correct, say yes. You know say I no go school. Linda, I be like Esther, I no go school, but I still dey try pass Esther. Linda, Esther dey read o. Esther go adult school. Linda, Esther drop out, you still dey read o. Linda, you no go answer me, say yes. Be your name no be Linda. Leave am. If Edward like make come say no send me message, leave am. E no concern me. If you like, e no send me. E send me. But wetin I see for online now, dey take. Na so dem come look UK, dem come carry wetin belong to us. Eh? Because JJ Barry na me, dem come collect am. Dem come turn am to their own o. Hey, abeg, help me tell Esther say if only ma. Hear me. A leader. Whether you be Linda Ikeji o, abi you be Linda Boss. Are you a Linda Boss? Benin people no support Esther for wetin she dey do. Make we talk am Small. Na small small. When we talk am small, we remove our hands, we move. Yeah, but let me say, still chop my own. Iye me. No be wetin dey social media we dey take chop. But wait, Linda. Ah, you want? Dey treat you. Be matured once, so now let me turn you to destiny for this house. See your breast. Eh? I beg. If you like, say no send me, no send, I no concern me. I even send them. But what is good is good. What is not good is not good. They shouldn't come and humiliate Edward. I don't like. They should stop it. You know how person go dey think for house? Lending. Mama. Husband. You understand? It's not good though. I was in your door. I was in your door, do, do, do. I see me on the door. Okay. Nelly, ha, ha. You forget say where was destiny for person. Esther and Noah now. No one ebe material no. Let me go school small before they will cut off. When on the plan, well, my husband. The two yeye women. Na wa. My people, I beg you, Edward, no come online again. No let them turn you to talk talk, my darling. Face your own bet. That so close together, that kiss one that they do. You are trying to be good. Don't do it. You, they not think that one. No. A woman go if born for four men, four children. You expect say if you reach your husband place, you go come cool down, be good person. The thing wey drive am for all those four men, eh? You know, e go reach your place. Now you go come drive, oh. Eh. And you know say your husband, you no go gree leave am, oh. Eh. Because na there na be the fabrica wey dey bring money, oh. Because your hair now, you no go sell hair now, make you carry money, give Destiny, because you don already boost Destiny already. Destiny is now Odogu. You understand? The video wey Edward do today make me cry. Eh, make you cry. I never see, me too, I never see Edward. Now e vex me so why I dey do this video. You see am now? You see am now? All this small small comedy wey I dey do since. I know where I dey go. I know say e go result to this. I know say e go result to this. Eh? Na shame. Yes, yeah. No, go now. As the face Edward been, Edward been. I tell you, oh, this one wey they go scrape there, you no sure say they even still take this way. The quarrel don dey ground. May I tell you, eh, anybody wey say polygamous so good na lie. You see Esther before this fight. You see her, Esther TikTok yesterday, yeah. He say, no house where they no dey quarrel. They will even quarrel. It no mean anything. Even though e no, e come outside. I know say if Esther drop, quarrel go come. I'm telling you. Yes, mama. Yes. You understand? I'm telling you, that yesterday wey be say Esther dey TikTok dey say, emewa na na gui, wa expect man ma gui, ogo wa wata, ima must gui, awa gui, awa we settle, wa gui ne, wa stay your lane. Una remember, my people, una remember when they newly do this marriage? Advice wey I give her was say, remember the past. Is it not advice wey I give her? I say, remember the past. This woman is coming for revenge. Is it not revenge that this? Remember the past. This lady is coming for revenge. And Edward, if e be say your husband dey slap you because of Esther, just stay away. Tell them, I no say make dem no marry, everybody do im own. Make dem marry Esther for that side, you stay your own side. If you like, oh, Destiny go spend 100 years with Esther for your house, oh, ogo joy. So far you dey your own house, get peace, get rest of mind. I don't think say you still dey find pikin. If you dey find pikin, maybe you for don born join your pikin. You understand? Eh? I'm not sure say you dey find, if you dey find pikin, maybe you for don go do join your pikin or born join your pikin. So that you go last, take care of your children. E no forgive am. Na revenge. Wait, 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 say, na revenge. And let me tell you, anybody wey know how to do juju, e dey carry the man dey follow body, and they are doing the same business. What do you think, my people? How do you think that one? Musician wey dey do juju up and down, wey we know. And the husband na producer, abi na manager. What do you think? All of them go dey do juju together. If the money come, no be both of them dey share am. E go give Esther im own percentage inside. Because na so now. They go give all those instrumental their own, give this one their own, give this one their own. He go take you, Esther go take your own. Na. You no go talk say Esther no go take you now. Na him. She talk too much. I'm telling you, na still, that thing wey no make you no like, and I'm still make me no like, because e too dey talk. E too dey talk. You go dey talk, gba, gba, gba. Even where your husband dey, maybe three of them sit down. You go say, "See how anything with you, Mereva." Na him make am one husband, Mereva, Omagwa, two, Ireva, Omagwa, three, Ireva, Omagwa, fourth one, Ireva. I pray children shouldn't take from that character. You understand? Because if mama no marry one man, you go pray make your children stay for one place. Because it's not something good. Me, I like when a woman, when you marry, you just born all your children for one place once. Highest two place, finish. Chicken now. If you don't pass that one, oh my days. No, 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 no. Now they hear me so. All those born for here, born for here. So they say won't go, Destiny won't go. Well, mama advice. I don't tell her wetin I want tell her, my sister. You should stay her own. You know, say my people, let's forget about this thing wey dey ground. So yeah, no time when you go see say you and your second go dey play like 2020. You know they work. You know they work. Okay, okay, you wey dey look me so. Let me say, for example, you get husband. Your husband go dey carry another girl. How will you feel? Are you going to feel fine? You will not feel fine. Even Esther now, if you see say Ebagwa dey touch person nyash for party or he carry woman, he will never be happy. He say go still jealous. Area G, wetin I dey tell una, Esther still be like side chick. Regina Daniel, wetin they dey call am? Regina Daniel husband, all the wife where you see them, no be house. Any woman wey no dey husband house, na side chick. If they like, they pay dowry for your head. When hence you are still living in your own house, you are a side chick. Because na him make all this aganagana. A man wey really call himself a man, when you want to marry two wife, you now say, okay, this side na him be first wife own, the other side second wife. You go build am two house, and e go dey the same compound. That time when Oyara wey dey our village, He marry plenty wife. Yeah? He marry up to three wife. Inside that compound, na three house dey. Three house in one compound. First wife dey big one. First wife dey big compound. The other two room, apartment, two room. The many wife dey there. He share am. So when you no dey man house, you get your own house. You be woman of your own. You are a side chick. And side chick, na him man dey love pass him wife. Because every time he dey go there, go relax, go open all him brokos down. Make breeze dey blow am. Edward na, he go dey salon, dey say, "Man wan salon, gen, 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 gen." Unless Esther dey go party for weekend. The remaining week, ordinary day, he dey with Esther for there. Agbe love. Are you winning? Resting time, sleeping time, preparing food. Have a zebo ye nene vai. Or wetin o yen zebo ye. Or zekpebo me Destiny ye zuozuo. Here is a yebo le Destiny go ye zuozuo. Zalobua o. Eh? It is well. It is well o. This one, if I beat you. Okay. This one, my council. Esther go soon. Eh, now. And that one be all the music wey play for Aba. Wait there. Wait there. He say if they say make he remember, when you know say the music dey for platform, when they say, yeah, no, no, well, me, no, me na Benin, I no support the things wey Esther dey do Edward. Do Edward, but I be woman. Yes, of course. Yes, mama. Dem say Destiny carry Edward go swear that. Na so na, you go carry am go swear. Well, if your man, you go carry, you go carry. Because you know why you go carry dem go swear? Because of wetin happen before now. Now let's see. If you like carry woman go swear, you no carry woman go swear. He say go carry Esther swear, join am, no be so. If two of them swear, it's good. You understand me? This my wife, eh, you no dey hear words. Ugbe mi here gbu eh, iban. This one. I go call you just now. Emira. Una dey understand me? Ah, I beg you. You know say before Nelly Black, eh? Before man go go carry woman swear, you know say they have been fighting. No peace for that house. House where peace dey, they no dey carry go swear. Peace no dey the house now. House where peace no dey, na im they go carry say, "Let's go." You go swear, go swear, Olokun, go swear juju. Because there is no peace there. No peace. Away for your mind. For your mind. You understand me? Me too, I pity Edward. I pity Edward. Obiere wey no dey talk, they come marry Atalakpa join am. But no be say because say person no dey talk, e mean say no sabi anything o. If e be say na Esther wey say e be Atalakpa, you come be say na Aganyo den, na you come me for house. And if e just give you chance, because maybe because e dey respect the husband wey e marry, you come feel say na you be the Alpha and Omega. You understand me? Which you are not. I will for you. Amen. Because you be good. You be God. I beg you. You understand? As I see Edward, I pity for her. I pity for her anyway. But we will talk am small, we will leave am for God. Na only prayer we will join her dey pray. Make Esther not drive am comot for husband house when e come meet am. Like some people dey say, "Edward for not marry." Na everybody like make dey marry. Na everybody dey like that dowry. Okay, who dey pay dowry? Na six quarrel everywhere. Na he say mo talk better thing. See Angela Wosu na Obiere. E go get belle, e go comot. E no go stay well. Today na e don go comot the belle. So, abeg, mo dey see better thing dey talk for line, jare.